Mpesa Media. Send the light, the blessed gospel light, let it shine, from shore to shore, Send the light, and let its rays it beams like the world, Tikulandireni umvera tukose komumuli tikambe kunena kuti no kumene tili kuno ndi ku Durban kumene pa mpingo mene mukuona kusogoloko ndi mpingo wa Seventh-day Adventist Church kumene kuti zochitika zosiyanasiyana. Lero tikhale ndi sonkhano wapaderadera makamaka pamene tikubatiza namwali amene asankha kunena kuti no asate Yesu kuyambira lero moyo wawo wonse. Nde alipo kwanangapo tikhale tikucheza nawo mmodzi nde inu ndikukupemphani kuti mukhale pomwepo pamene tikhale tikukusanthulirani zambiri siku la lero kukhala pa 18 November 2023. Nde chachikulu ndingakupempheni tatiyeni tikhaleni limodzi pamene tikhale kukuonetsani kuno ku Durban pamene anzathu wa Mpesa Sda Church ali ndi mwambo waukulu umene uli obatiza namwali amene apanga chisankho chosatira Yesu Khristu. Tikambe pano kunena kuti no pali anthu ambiri amene abwera kuno kuzachitira nawo mwambo, kuzaonerera nawo, komanso tili ndi abusa athu amenewa amene alalikira ku Mpesa kuja. Unkulunkulu uthi njengoba South Africa waza ngutshwani. Bwera ndinyakuleni Malawi munathawa kunoso muthawe tabwerana abani. Amen. Ababona zase South Africa intombi Bwera kuno kubona sobano actually sport izishaya zeziki. Azula hii azibambo. Abamthe kwamnandi la. Kuona kuti apa netafika. Unkulunkulu lethi ke go to church so that I can carry you. Umbona kuti pita church ndingakunyamuleni. Amen. Moni omvera nonse komwe muli tikulandireni kuno ku Back to God online TV komanso tikugwira ntchito limodzi ndi Mpesa Media amene akutithandizira kutijambula komanso ndi zina zambiri. Kuno tili ku WENTWORTH kumene kuli ku mpingo wa Seventh-day Adventist Church kuno ku South Africa. Komanso tili ndi azathu osiyanasiyana amene achokera ku Mpesa Sda Church. Ena mwina nkumadabwa kuti no kuno kukuchitikanji. Kuno tili ndi ubatizo. Inu tamukhani pamenepo pamene ndikufuna ndikuoneseni zambiri mkati mwa kachisimu. You have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. You have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dave, Lazarus, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. This is your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Regina, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Linda, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. So I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bridget, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. So I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.
accepted Jesus Christ as your personal Savior, now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Also, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kenneth, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Gracious, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Ellen, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Remis, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ella, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Sylvia, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. So I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Gloria, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Christ as your personal Savior. Now I baptized you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Nelly, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Listener, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. Memory, you have accepted Jesus Christ as your personal Savior. Now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. You have accepted Jesus Christ as your personal Savior. So I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. Song 2:13. Tiyimbe vesi loyamba ndilomaliza. Tiyimbe mphamvu. Yesu omolo wanga niyoni moyana puluzi wawe ndonika makotika Yesu omolo wanga niyimira inu Palile
to say thank you to the leadership of this wonderful church. Sing them over again to me. Wonderful ways of life. Let me more of the beauty see. Wonderful ways of life. Ways of life and beauty. Teach me faith and beauty. Beautiful ways. Wonderful ways, wonderful ways of life. Beautiful ways, wonderful ways, wonderful ways of life. Christ, the blessed one, give to all. Wonderful ways of life. See, now lives to the loving God. Wonderful ways of life. Oh, so free, giving, who win us to heaven. Beautiful ways, wonderful ways, wonderful ways of life. Beautiful ways, wonderful ways, wonderful ways of life. Sweetly echo the gospel call. Wonderful ways of life. Offer pardon and peace to all. Wonderful ways of life. Jesus, oh, is Savior, sanctified forever. Beautiful ways, wonderful ways, wonderful ways of life. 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 Naona lero kunali ubatizo umene umachitika pano pa WENTWORTH Seventh Day Adventist Church. Pano ndikufuna ndicheze ndi mwa anthu amodzi amene amabatizidwa tsiku la lerolo. Ndikufuna ndicheze ndi nzaka uyu paja dzina ndi ndani? Habe Kadunga. Kodi lerolo tamva zoti kunali ubatizo ndipo iwe ndi munthu mmodzi mwa gulu la anthu obatizidwa. Chimwemwe chako ndi chotani pa tsiku la lero? Ine ndisaname chimwe changa ndichachikulu kopsa. Ndisaname lero ndiyosangalala kwa basi fana mulandira Yesu khambweni kumswaka. Amen. Waonera iweyo habe kunena nena kuti wamulandira Yesu khala mwezi ndi mpulumutsi wako. Munjira mmene mutu muli zambiri. Kodi iwe kuphelelera kwako kudzikhala kotani pamene wabatizidwa, pamene ukupezana ndi ziphinjo zosiyana-siyana Satana njerekezi pamene afuna kukugwetsa? Pemphero ndichida chimodzi chimene tingagonjese china chilichonse chimene ife tingatika kumane nayo kumbira imene tikuwena kukhala opemphera kwambiri komanso kusunga sabata china chonse chimene takukhali kuphunzira maklasi yathu ya ubatizo tiwena kuti tichitani tichilondoleze bwinobwino. I want to also talk to one of those who are getting baptized today. I want to ask her, what's your name, sister? Ineyo ndima njiba masiba Mulungu ndikudziwa kuti munthu wayima njiba masiba Mulungu umakumana ndizokhoma zosiyana-siyana. Ndikudziwa kukhala Khristu apingo ana Mulungu simasewera. Umakumana ndi mayesero osiyana-siyana. Koma iweyo ngoyima njiba masiba Mulungu ndipo mutumikire Mulungu pa china chilichonse ndipo Mulungu azakuchitira chifundo zapitiza ntchito ya Mulungu. I know that outside there is not going to be easy for me, but now from today I want to move forward and follow only Jesus Christ in everything that I'm doing in my life. That's what the lady says. Mpesa pa 18 March mchaka jomotini. Ndipo ndiosangala kwambiri siku la lero tukajawa kunambonga tumenewo. Ndipo I can't wait for the elders to call me to stand there by there.
pulpit so that we can share the gospel of God. Richard Dixon. Richard Dixon. Ineo ndile muntu okondwa kwambiri kubatizidwa mu tsiku la lero ndikulandira Yesu kukhala bwenzi ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Ichi chimene ndakhala ndikuchidikira kwa nthawi yayitali kotero kuti I can't wait to preach the word of God. The Bible said on Jeremiah chapter 1-4 akufotokoza kuti ndinakudziwa weyo usanabadwe uli m'mimba mwa makolo wako. Kotero kuti pamene lero lino tapanga chisankho chomulandira Yesu kukhala bwenzi ndi mpulumutsi wa moyo wathu, Bible likufotokoza kuti akutifeyo ndife mchere wa dziko lapansi. Kotero kuti tikuyenda kuti tikalalikire kuti pamene yena aona zintchito zabwino za ifeyo akalemekeze Yehova Mulungu okhala kumwamba. Amen. The gentleman says, according to the book of Jeremiah, he believed that God knew this day that he is going to get baptized, and also he accepted Jesus Christ with all his heart, and he also is going to tell the message to outside the people so that everyone must know that there's Jesus Christ our Lord. The lady here is the wife to this gentleman who just spoke. Listen to him. Her name is Mpesa Dixon. She said she's happy to accept Jesus Christ through this church, Seventh-day Adventist. She says she's been walking around like any other people outside there, but today she's happy to be the part of the Sabbath keepers. How happy are you to get baptized together with your husband? Just like what the husband said, they said they're not going to sit down, but they're going to preach the word. There's so many Malawians outside there that came from Malawi so many years who are not even going to church, not even one day. But she's just said that they're not going to stop, but preaching the word of God. So that also those ones, they must know the truth that she's carrying right now. At this time, can you just talk to two? Ndosangala kwambiri kuti tsiku la lero ndabatizidwa. Tinalobera nkhawa masiku amene zimalephereka koma Mulungu anali atikonza tsiku limene kuti limene tikuyenera ife uno tikhale amodzi obatizidwa ku tsiku la lero. Ndipo ndife osangalala kwambiri, Ambuye alemekezeke. Amene odalala zinzathu amene tsiku la lero alandira Yesu kukhala bwenzi ndi mpulumutsi wathu. Mukamva mpingo muti bwanji? Amen. Tikupitirira ndi program yathu ija tinayamba ngati mu church muja tikudziweni. Ine ndine David Kapelana. Modzi mama elders Mpesa Sda. Talandirapo anthu miyoyo yokwanira 34. Imene ndithu yabatizidwa mu tsiku la lero pano pa WENTWORTH station. Ndemonga mwapindula miyoyo yokwana 34. Inuyo chimwemwe chanu ndichotani monga achecheda pa mpingo wa Mpesa Sda Church. Ine ndi wachimwemwe kwambiri chifukwa pamene sikuterepa ndi kuti ntchito ya Ambuye ikupita patsogolo. Timamva zonena kuti mpingo amene wa Mpesa munayamba ndi anthu ochepa kwambiri, mumapemphera anthu ochepa kwambiri. Panopa mmene ulili mpingo wa Mpesa ndi ochuluka bwanji? Pakati pano ndithu kuti ndi anthu ambiri kwana 100 chakuti. Mmene anthu abweraso awathete chakuti ndiye kuti pamene tisitamangire cha 150. Kumano kuyamba tinayamba ndi anthu 6 amene tinayamba pa Ndemonga mukutifotokozera kunena kuti mpingo wa Mpesa unayamba ndi anthu 6, panopa muli almost anthu 100 something, and panopa mwina azithamangira kuma 200. Ndeniyo
mukononena kuti chilimbikitso chanu chimene mukuchiona pa mpingo wa Mpesa kuti chilimbikitso chanu ndi chotani ndipo chimwemwe chanu ndi chotani kuti mpingo ukula motere. Apa pali chomose kwa mwamba chifukwa akulola kuya kuti mpingo wa Mpesa ukule motere. Ndi chimwemwe chifukwa tinachiyamba chinthu chili chochepa kwa Mulungu akuchikulitsa mwapa kwambiri. Ndipo masomphenya athu ndiofuna kuya kuti chali chachikulu kwambiri. Moti posachedwa apa tipangidwa odeni kapena kuya kuti achipandula chali chijatu mwezi umene ukula. Sikomo kwambiri ukotu tinali ndikuti kucheza ndi atsogoleri athu ampingo pa Mpesa Sda Church amene undadika pelana kuti uzaza mbiri za mpingo wa Mpesa Sda Church kuti mpingo wa Mpesa Sda Church unamba ndi anthu 6 koma panopa ali anthu almost 200 ndipo iwowa ali wokondwa kwambiri unenonena kuti mpingo wa Mpesa panopa ukukula kwambiri. Mbali imene iya utolankhani wathu munali ndineyo Jessica Liapa komanso azinzanga ena a media monga ngati kunali Richard Kapelana komanso Rashidi osaiwalanso Gift Mabuchabanda kuchokera pa Mpesa Sda Church. Our Heavenly Father, this afternoon, so much joy, so much joy, so much joy in heaven, Almighty God. We just want to give you all the praise, all the glory and all the honor for these new souls that have given their life to you, Almighty God. I pray, oh God, that as we live for you and only you. And Lord, today is a day where even we are excited as church members, Almighty God, that we can be set on fire for you. I pray that we as church members continue to nurture these newborn babies, Almighty God. Lead them, teach them, and we can only do that while we're holding on to your hand, Almighty God. So I pray, Lord, through your Spirit, help us as church members not to be a stumbling block to these lovely babies that you have just accepted into your church right now, Almighty God. I pray as they walk from today henceforth, you continue to be with them and give them a double blessing of your Holy Spirit, Almighty God. And I pray a special blessing upon Mpesa Church. I pray, Lord, that you continue to guide and lead and direct their leadership. In Jesus' name we pray. Amen. Sing the light, the blessing gospel light, let it shine from shore to shore.